peye sak vandredi sa. Bonzour, bonswar. Vandredi inn revini avek so lesans pou tou dimoun ki kontan Lotri Ver. Vandredi, se enn sware spesial pou nou bann zwer, parski zot tou kone ki avek sel lotri ki peye kare kare gras a garanti jackpot peye sak vandredi. Dan nou panie, nou ena enn jackpot 1.7 milion roupi. Kisannla so tour zordi? Draw manager mem inpasian pou large. Large li dir. Bonn sans zot tou. Mo rapel zot ki sa zwe la, li sou la supervision de la GRA, la police des jeux e biensir, ofisie Lototech. Sak semenn, nou aprann ki bann zwer pe dekros gro lo, ti mama 200 000, 300 000, ti mama 700 000, e parfwa mem plis ki 1 milion pou zot. Pa zoli tousala? Enn sel kou, lavi an roz, fami. Masinn la pe tourne, la nou pou al dekouver nou premie boul ki pe vini, se nimero 15. Hein, la ou santi leker pe bat for la. Kitfwa zordi ou tour. Wi, wi. Deziem nimero rantre, deziem boul pe koste, medam e mesie. Nou atann li avek inpasians. Li vini, se nimero 13. Zafer lafe avek enn lotri ki peye sak vandredi, garanti 100 %. Ki ou dir ou? Trwaziem boul rantre, se nimero 4. Si ou ena sa trwa bon nimero la, ou ena sans. Si ou pena li, pa traka, pran enn ti pasians. Nou katriem boul pe arive dousman, dousman. Ala li la, mo prezant zot nimero 6. Mo rapel zot ki ninport ki kat bon nimero lor set boul ki sorti, ou sir ou gagn 100 roupi kare kare. Sinkiem boul koste, nou dekouver li ansam, se nimero 14. Avek sink boul osi, ou kapav gagn enn ti lo. Pa bliye, chek bien ou tiket, chek bien ou bann nimero. Siziem boul rantre, se nimero 9. Sis boul ek enn kouler, inn amenn plis ki 275 000 a sis dimoun lasemenn dernier. Ki ou dir ou? Setiem boul, nou welcome li, li la, mo prezant zot nimero 26. Premie parti tiraz inn donn, aster nou dir draw manager anklans masinn pou boul kouler. Zordi, ki kouler pou sorti? Anou get sa ansam. Nou set nimero inn fini pare avek nou 28 boul, biensir. Ki kouler pe vini? Nou dekouver li ansam avek mwa. Se kouler rouz. Bon konbinezon set sif zordi se 4, 6, 9, 13, 14, 15, 26 ek so boul kouler rouz. Garanti jackpot peye sak vandredi, inn fer nef gran gagnan. Sakenn gagn 196 049 roupi. Bravo, felisitasion a nou bann gagnan. Pou plis detay lor rezilta tiraz, vinn zwenn nou lor rezo sosio. Prosin tiraz Lotri Ver, se vandredi 13 me. Ha, ha! Kitfwa sa kapav port ou sans. Ciao, ciao, bonswar! Lotri Ver, garanti peye sak vandredi sa.